trigj, welkom hia, wua wie Gott aunbäden. Jebruck de Krauft von daut diestre Läwen, wiels Leew es kjraftich un soo vestoakjt, Kjennich vom Himmel, hee es äwa aules. Wäa rät de Welt met groote Oamen, wie sent benomen, erstaunt von Wunda, Kjennich en Harlichkjeit, hee es äwa aules. Dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ aun, daut du mien Kjriez vollbrinjst. Jo, es dien Läwen aun, daut ekj mie frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deist fa mie. Wäa brinjt ons Trubbel, kjricht en Ordnunk, dee wie sent Kjinja, sent Sän un Dochta, daut es de Kjennich, hee es äwa aules, wäa fieet de Lenda met rajchte Woarheit, schient soo aus de Sonn en de Harlichkjeit, daut es de Kjennich, hee es äwa aules. Dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ aun, daut du mien Kjriez vollbrinjst. Jo, es dien Läwen aun, daut ekj mie frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deist fa mie. Gott es noch mea aus daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es noch mea aus daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es noch mea aus daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es noch mea aus daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit es wundavolle Jnod. Städ lud woaren met Pries, wuarom sikj jeft fa daut Läwen en daut Grauf. Jesus läft, nu sinj wie aula Leew. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Gott, waut vollkomen es, woat to seenen. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, doch wie aules wia nu doa. Aus de Steen woat wajchjerollt, kjeemst du ut daut Grauf jeholt. Lot dise Städ lud woaren met Pries, wuarom sikj jeft fa daut Läwen en daut Grauf. Jesus läft, nu sinj wie aula Leew. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Wäarent du läfst, fangt de Hopninj aun. Wäarent du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wäarent du läfst, hab wie Läwen, dit veendat aules, dit veendat aules. Wäarent du läfst, fangt de Hopninj aun. Wäarent du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wäarent du läfst, hab wie Läwen, dit veendat aules, dit veendat aules. Lot dise Städ lud woaren met Pries, wuarom sikj jeft fa daut Läwen en daut Grauf. Jesus läft, nu sinj wie aula Leew. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Jesus, wie komen ver die un wie danken die fa waut du fa ons deist. Wäajen die kjenn wie sinjen, du veendatst aules, Herr. Wäajen du aum Kjriez nopp jinjst, du veendatst aules, du veendatst onse Tookunft. Nu kjenn wie wäajen daut läwen un een Dach met die toop sennen, Herr. Dankscheen doafäa. Gott, wie wellen bloos ver die komen, die lowen, die priesen fa waut du fa ons jedonen hast, Herr. Doa sent soo väl Tieden, wua wie jefält haben, Herr. Wua wie die veleicht nich jehorcht haben, waut du to ons sajchst. Gott, wie wellen bloos ver die komen vondoag un wie wellen sajen, daut daut ons leet, waut wie jedonen haben, Herr. Wie wellen ver die komen un wie wellen bloos sajen, vejeff ons fa de Tieden, wua wie jefält haben, wua wie nich jehorcht haben, waut du sajchst, waut wie sellen doonen. Wan wie wua han gonen sellen, wan wie met wäm räden sellen, waut emma daut es, Herr. Vejeff ons fa daut. Dankscheen, Gott, daut du soon leewenda Herr best, daut du aules ons emma vejäwen deist, daut du ons aul vejäft hast, Herr. Dankscheen doafäa. Wie wellen bloos Halleluja to die sinjen un die bloos wada lowen un priesen fa de Gott, waut du best. Wie sent een Aultoa von Wenjesteen, doch hast du Fräd, wan wie Dusent Enjel sent om dien Troon. See brinjen Pries onen Enj fa die. Doch Halleluja von oppe Ieed. Daut es diene gaunz leefste Melodie. Wie sinjen Halleluja, Halleluja. soo een Wunda, woo du de Welt en diene Haulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schap vom Kjrich von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. En wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am aum Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee blad un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Jesus kjemt met daut Trompetenschaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie doa en Deemoot ver mien Rada, un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du. Voda em Himmel, wie komen to die, wie danken die, daut wie kjennen to die komen. Du best groot, du best heilich un du kjemmascht die aun ons. Dankscheen, Voda em Himmel. Un wie haben jesungen, doa sent 10.000 Enjel rom dien Troon, dee sinjen to die. Un doano jleichst du daut, wan wie to die sinjen. Dankscheen fa diene Jäajenwoat. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Well wie Gott bloos eene Haunt jäwen. Thank you, Jesus. Daut was goot, right? Hey, jie kjennen junt aula dolsaten. Welcome aula hia, welcome en Lebenswasser. Amen. Mie freit daut, daut jie hia sent vondoag un daut jie met ons toop sent. Et es bloos een besondra Dach vondoag. Bloos eene besondre Tiet aul jewast, eene Aunbädungstiet hia, un woaren eene goode Tiet wieda haben. Ekj well uk aulem welcome heeten, waut online sent un ons von wiet aufkjikjen, wua emma jie sent. Dankscheen fa met Lebenswasser toop sennen. Ekj well uk aulem sajen, waut hia Jast sent vondoag, veleicht toom komen enjastetten, fa dee, waut de niee Jlieda woaren, veleicht june Frintschoft ooda Jeschwista ooda waut emma. Dankscheen fa en Lebenswasser sennen, dan dankscheen fa häakomen un enjastetten opp dän Wajch. Un soo best sea goot, daut jie met ons toop sent, wan jie uk hia Jast sent vondoag. Ekj hop, daut junt jeit et hia goot. Soo, wie haben een besondren Dach vondoag. Wie haben een poa besondre Dinja, waut wie wellen doonen. Eent es, wie haben eene Jliedaschoft oppjenomen. Niee Jlieda, waut wie wellen tus sennen hia enne Kjoakj. Un soo, daut es sea besonda fa ons, wan de Famielje wausst un daut woat jrata un mea Menschen komen too un sajen: "Dit es, wua wie wellen metschaufen, dit es, wua onse Wortlen sellen enjewortelt sennen en Gott sien Hus. Hia well wie metschaufen." De Vision, waut Lebenswasser haft, doa go wie met, met daut, wie kjeepen doa nenn, soo to sajen, wie sent Poat von daut. Un daut es sea besonda, daut wie daut kjennen doonen vondoag dän Wajch. Un soo, wie woaren daut en beid Services doonen, nich deselwje Menschen. Wan wie haben about tweschen 70 un 80 Menschen, ekj hab nich krakjt jetalt, some, dee, hab ekj jesajcht, kjennen nich hia sennen, oba äwa 70 Menschen, waut de niee Jlieda sent, waut de well hia tus woaren. Un daut es sea exciting. Daut jeit ons sea goot, jo, woat ons sea mootich met daut. Un soo, wie woaren een Poat en de ieeschte Service doonen un dan en de tweede Service komen de aundre Lied nohäa. Un soo, ekj well bloos junt loten noppkomen. Jie, ekj jleew, junt es aula jesajcht worden, daut en woone Service jie wudden sennen. So, please, komt nopp. Un dan woa wie seenen, wie kjennen aula on stage noppkomen, daut see junt aula seenen kjennen. So, please, komt nopp. Fangt aun, jo, komt, fangt aul aun. Komt hia, sett nopp un seenen see hia aula Rum bowen haben on stage. Dit es eene sea goode Tiet fa ons en Lebenswasser. Wie haben fa meist krakjt fa een Joa nich Jliedaschoft oppjenomen jehaut. Un doawäajen es et dit Mol een bät eene jratre Grupp. Un soo, wie sent bloos soo schaftich, daut de Kjoakj wausen deit. Soo, ekj jleew, wie woaren twee Lienen moaken hia. Wie haben hia bloos noch eene Lien aunfangen hia väaren. Krakjt soo staut. Veleicht haben wie en twee Lienen, ooda, jo. Okay, sea goot. Ekj woa de Nomes äwaläsen. Un ekj hop, dee sent hia aula on stage. Mie sitt daut hastich soo. Oba ekj woa de Nomes äwaläsen un jie woaren erkjanen, wua daut kaun sennen. Soo, daut ieeschte haben wie Pancho un Lina Mortis, Cornelio un Betty Wall, John un Susie Niefeld, un Jakob un Lena Dyck, un Jakob un Utje Redekop, un Damien Leuven, un Malachi Penner, un wie haben George un Lena Friesen, un wie haben Elena Harder, un wie haben Obram un Noila Nicolai, un wie haben Obram un Eva Peitasch, un wie haben Randolph un Susie Unger, un Raymond un Susie Dyck, see sent nich hia vondoag. Abram un Tina Banman, un Johan un Susanna Schmidt, Peter un Sarah Wolf, un Peter un Tina Peitasch, un Cornelius un Susanna Wolf, un Herman un Susie Harms. Hab ekj aulem jetroffen? Jo? Okay, wäa woat eene Haunt jäwen? Daut es soo wundavoll. Mie jeit et goot hia met an toop vondoag. Ekj well junt bloos een poa Varsch metjäwen. Ekj docht vondoag zemorjes aun Efeesa 2, Varsch 19. Un doa rät Gott von, un hee sajcht daut, nu sie jie nich mea Framde, nu sie jie nich mea soone, waut doa romwaundren doonen, oba nu sie jie Metbirja, nu sie jie soo aus Poat von waut wie hia sitten doonen. Hee sajcht, jie sent Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje, dee opp de Apostel un Profeeten äare Grunt jebut es, wuaraun Jesus Christus selfst de Akjsteen es, derch dän gaunzen Bu, waut de toop helt un wausst. Un soo, hee sajcht wieda, daut en dän sie jie uk nenjebut un aula toop kjenn wie en dise Woninj metschaufen. Un soo aus ekj aul säd, mie freit daut, daut jie Poat sent von de Vision, waut Lebenswasser haft. Un jie sajen, dit es uk miene Vision, jie wellen metschaufen en dise Vision. Jie ha jesajcht, jie wellen Eenichkjeit metschaufen, eenich toop schaufen un wua serven, wua deenen un bloos Poat sennen von Lebenswasser. Wie jleewen bloos, daut es een besondra Charme äwa junt von sennen, wan jie een Poat von de Kjoakj sent. Jie kjennen veauntwuatlich sennen met aundre Jlieda en de Kjoakj. Ekj wudd junt roden, wan jie nich en eene kjliene Grupp sent, dan got un siet Poat von eene kjliene Grupp, halpt met un siet Poat von Lebenswasser. Wie sent bloos soo dankboa, daut jie Dit well jun Poat von june Städ sennen, wua jie wellen hankomen, Gott aunbäden un bloos june Gow hia es dit to brucken. Un wie jleewen, un jieda eena von junt haft besondre Gowen toom deenen hia en Lebenswasser un uk wua jie rutgonen, wua emma jie hangonen doonen. Un soo, ons jeft daut bloos eene Freid. Ekj docht aun eene Famielje un ekj wos opp en eene Famielje, wua wie sea dicht toop wieren. Un lota, dan wieren doa noch maunchmol Nobasch, dee säden to ons daut, wan en dee Famielje waut aunjeit un doa wäa krank es, dan foaren see aula too un halpen aula, un dee halpen sikj aula unjarenaunda ut, un dee sent aula toop. Un ekj docht vondoag soo, daut es wie aus Lebenswasser well sennen. Jie sent nu Poat von dise Famielje. Un wan doa opp eemol Trubbel es, ooda wan doa goode Tieden sent, wie sent eene Famielje aula toop, om daut wie kjennen ons unjarenaunda toop stonen, methalpen, ons veauntwuatlich hoolen en dise Tiet, daut wie nich opp eemol wua auleen sent. Un Gott sajcht, daut es nich goot, daut wie auleen sent. Wie sellen met wäm toop sennen. Un soo välmol dankscheen. Welcome, welcome en Lebenswasser. Mie es daut soo goot, daut ekj kaun junt welcome heeten hia. Ekj wudd bloos froagen, daut jie wudden oppstonen, dan jankat mie Säajen to bäden äwa dise niee Members. Voda em Himmel, ekj dank die fa aul dise niee Members, waut hia es, daut soo sent. Du sajchst, daut wie sent soo aus Jlieda to aule een Kjarpa, to diene Kjoakj, Jesus. Dankscheen fa aul dise Jlieda, waut hia sent. Ekj bäd bloos een Säajen äwa an. Ekj bäd Beschitzunk äwa an. Ekj bäd bloos, daut see woaren kjennen hia es daut soo enne Kjoakj äare Gowen brucken. See woaren kjennen deenen opp soon Wajch, wua du an hast fa jemoakt. Un see woaren bloos eene goode Tiet haben. Un see woaren kjennen en Eenichkjeit hia metschaufen un bloos dien Rikj buen. Dit jeit om die, Jesus, vondoag. Daut es aula om die. Un wie danken die bloos, daut see hia sent. Wie danken die fa äare Famieljes, äare Kjinja. Ekj bäd bloos Beschitzunk äwa an, Säajen äwa an, fa dee, waut single sent. Ekj bäd fa an bloos fa de näakjste Staupen, daut du an woascht leiden, an beschitzen un an Weisheit jäwen. Dankscheen, Gott, daut wie kjennen Poat sennen von dise Famielje, waut jehieet to die. Wie lowen die un wie priesen die fa aules, waut du deist. Wie danken die en Jesu Nomen. Amen. Amen. Welcome to Lebenswasser. Alright, jie kjennen junt wada dolsaten. Oba dit hieet noch nich opp. Wie haben noch mea goode Nieichkjeiten. Wan see enj sent, dan kjennen wie noch mea Dinja to doonen. Un soo, een Dinkj, waut wie haben jedonen, es, wie haben Vesaumlunk doa noch rutjesat enne Kjoakj, waut ons wudd halpen. Daut ieeschte wudd ekj froagen, daut de Elders wudden oppkomen. John un Lorna un Albert un Teresa and my wife. Soo, wie sent de Elders en dise Kjoakj. Wie rannen de Kjoakj, wie leiden de Kjoakj. Un oba wie sagen aul veleicht een Joa trigj, daut es daut, sagen wie daut, daut wudd fein sennen, wan wie wudden mea Help haben, waut ons wudd halpen met de Vesaumlunk. Wan de Vesaumlunk, dee wausst un dee woat jrata, un wie säden, ons woat mea Help fälen, wäa ons woat halpen un waut de Oabeit doonen, waut wie doonen enne Kjoakj. Un soo daut es, un nich bloos de Kjoakj leiden, nich om daut, oba rut foaren un om de Vesaumlunk kjemmren, om junt. Wan doa wäa krank es, wan doa wäa opp eemol wäa eene schwoare Tiet derchjeit, ooda opp eemol aunfangt, von en Gott sien Wajch rauf to gonen, fält met dän to räden, am Moot to spräakjen, saul trigjkomen, saul wada trigj opp dän rajchten Wajch oppkomen un waut emma doa aules dan fält to doonen. Un soo, wie sagen bloos, ons wudd mea Help fälen. Un soo dan haben wie een poa Couples jefroacht, waut doa wudden wellich sennen, aus Vesaumlunk Deena to deenen enne Kjoakj. See sent nich Elders, see sent nich Diakonen, oba see woaren sea dicht toop met ons toop schaufen aus Elders. Wie woaren veleicht väl mol de Oabeit to hieren kjrieen, wua doa fält han to foaren. Un dan woa wie an weeten loten, sajen, kjenn jie no de Lied foaren, kjenn jie doa han foaren, kjenn jie doa han foaren, met dee spazieren, kjenn jie dee foaren besieekjen. Un soo, wie sent schaftich vondoag, om junt an introducen. Soo, ekj wudd froagen, daut jie Vesaumlunk Deena wudden oppkomen. Jappa un Jolanda Wieb. Un Jakob un Maria Wolf. Komt hia, es daut to vestonen, daut jeit om junt hia vondoag. Sent daut nich schmocke Lied? Jo. Soo, see woaren ons halpen met deenen enne Vesaumlunk un rutgonen un halpen. Un bloos methalpen, wua emma see kjennen. En 1. Korinta 12, doa rät et von daut wie haben aule veschiedne Gowen jekjräajen un Deensten, waut wie kjennen doonen, oba wie haben een Jeist un een Gott, sajcht et doa. Un de Jeist, dee schauft en ons aula toop, om dise Dinja to doonen. Hee sajcht, some dee haben eene Weisheit jekjräajen, om to aundre to räden, waut wie jleewen, waut jie haben jekjräajen, wie jleewen, jie haben de Weisheit, om ver met aundre Menschen räden. Un daut sajcht, some dee haben Erkjantnis jekjräajen, om Jeista unjascheeden, some dee haben Gloowen jekjräajen, toom fa aundre bäden. Un some dee haben eene Gow jekjräajen, toom heelen. Some dee haben eene Krauft jekjräajen, toom Wunda doonen, profeetisch räden, un soone Sort, soone Dinja. Un soo, wie jleewen bloos daut jie haben dise Gowen, toom ons halpen, toom rutfoaren un om de Vesaumlunk to deenen un an met to halpen. Un wie sent bloos soo dankboa fa junt, daut jie Poat sent von dit un daut jie ons unjastetten opp disen Wajch, de Vision seenen, waut wie seenen, un daut jie sajen, jie wellen Poat sennen von dit. Un bloos aus Famielje, wie haben vondoag oppjenomen, un daut wie de Famielje wausst un daut jie halpen ons de Famielje omkjemmren, daut see goot omjekjemmat sent en de Kjoakj. Soo, welcome un dankscheen fa de Oabeit doonen. Wie wellen een bät Säajen bäden äwa junt. Un ekj weet, wie sent groot aul oppjestonen, oba stot noch eemol opp, bloos aus een Bewies, daut wie an unjastetten un daut see met ons toop Vesaumlunk Deena sent. Voda em Himmel, ekj dank die fa dise Couples hia. Un ekj dank die, daut see äare Gowen wellen brucken en Lebenswasser, toom to deenen, aus Vesaumlunk Deena un rutgonen un Menschen to besieekjen. Ekj bäd bloos, daut du an woascht Weisheit jäwen, wan see met Menschen räden, daut see woaren kjennen unjascheeden, waut de Menschen fält, daut du woascht derch an schaufen un daut doa woat Heelunk passieren, jeistelje Heelunk woat passieren derch an, physische Heelunk woat passieren derch an, wan see foaren met Menschen räden, un daut see woaren bloos kjennen en Moot toospräakjen to Menschen, wua dee, waut emma Loag dee sent, un daut wie bloos kjennen erbuut woaren derch de Help, waut see woaren jäwen. Dankscheen, Gott, daut see wellich sent, om dise Oabeit to doonen, un daut du an hast jeroopt, om dit to doonen, un see sajen jo. Un ekj bäd bloos, Gott, daut du an woascht, un Fru, daut du an woascht beschitzen, du woascht an bewoaren, du woascht an Jesuntheit jäwen, an un äare Kjinja, un an bloos secha hoolen. Dankscheen, Jesus, fa äare Gowen, un dankscheen, daut see dee kjennen hia dit soo en Lebenswasser brucken. Ekj bäd dit un froag dit en dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Dankscheen. Es wundaboa, right? De Famielje, dee wausst. Un wie gonen wieda met de Ministry. Un mea Menschen komen to un sajen, wua kaun ekj halpen, wua kaun ekj Poat von sennen? Un daut jeit ons bloos soo goot, daut wie kjennen dise Dinja doonen. Dankscheen to junt fa june Unjastettunk un fa waut jie aula doonen, om daut aula moaken passieren. Ekj wensch junt wieda Gott sienen Säajen, soo aus wie wieda gonen en de Bootschoft met John. Un hee es enne Rieej von Bootschoften derch Gloowen. Saul ekj bloos wieda prädjen? Yeah, go ahead. Good morning. Jo, et wia scheen hia sennen. Ekj docht, hee wudd noch waut Goodet von mie sajen, oba na, daut es bloos Spos. Oba daut jeit scheen hia met junt toop sennen. Un jeit uk scheen, wan de Famielje wausst. Soo aus Jacob säd, wie sent en de Bootschoften, dee nanen wie derch Gloowen. Un Gloowen es een interessauntet Dinkj. Un veschieden, wie jleewen veleicht een bät veschieden eenjemol äwa Gloowen, ooda waut Gloowen aula deit, ooda waut et meent, Gloowen han. Un soo vondoag well ekj junt eene Famielje väastalen, wäajen wie kjikjen een bät no Hebräa Kapitel 11. Un weet jie, Hebräa Kapitel 11 woat jeschräwen no Christen. Un soo met dise Famielje well ekj junt een bät wiesen, wuarom dis Breef jeschräwen woat, wäajen en de Uasoak, wuarom dis Breef jeschräwen woat, es daut selwje Dinkj, wua ekj un du met kjamfen. Un soo daut es sea paussent fa ons. Oba stalt junt väa, daut es eene Famielje met fief Kjinja, fief befriede Kjinja. Daut sent Elren met fief befriede Kjinja. Dit es eene jüdische Famielje. See sent sea faust aun äa jüdischet System. See sent emma biem Tempel, bie de Synagoge. See doonen äare Opfa brinjen, see doonen äare Reinigungsjesazen nokomen. Un soo dise Famielje, dee läft en daut Judentum un see sent sea hanjejäft fa dise Dinja, waut daut Judentum haud. Un soo see wieren soo to sajen eene sea goode Famielje en de Omjäwunk un en daut Darp, wua see wonden. Opp an jinkj to veloten un see muaken met en de Kjoakj. See wieren soo to sajen Jlieda en de Kjoakj. Ooda, see hauden nich Kjoakj to dit, oba de Synagoge, ooda de Judenschool. Nu opp eemol, nu kjemt de Bootschoft von Jesus no dit Darp. Un wie wellen ons mol väastalen, daut Paulus kjemt hia aun. Un Paulus, wan hee wua en eene niee Staut kjeem, dan jinkj hee emma no dit ieescht. Un soo, hia es eene Synagoge en dise Staut, un soo Paulus es hia en de Synagoge. Un to dee Tiet wia daut soo, daut wan doa een Jud reisen deed un hee kjeem no de Synagoog, un daut wia kloa, daut daut wia veleicht een Liera ooda waut, dan wort dän jefroacht, no aus hee waut wull metdeelen. Un soo Paulus, hee vetalt von Jesus. Hee sajcht, daut de Messias es jekomen. De Messias es dis Jesus, dän haben see jekjriezicht, dee es vom Doot oppjestonen. Daut wia emma Paulus siene Bootschoft. Na, dise Famielje, dee veschmieten daut. Dise Famielje schuft daut to Sied, buta eent von äare Kjinja. Na, dit es een Dinkj, waut bekaunt es mank ons. Sea änelje Dinja. Daut veleicht een poa Kjinja ooda een Poat von de Famielje nemt Jesus aun. Un de aundre Poat von de Famielje deit nu dise to Sied schuwen. Daut es bie ons nich een framdet Dinkj. En väle von onse Kolonien. Un soo dise Famielje, doa es nu groota Kaumf met dise. See haben äare Kjinja jesajcht, wan jie nich woaren von dän Jesus ooda von dän Paulus un von de Lia wajchgonen, wan jie nich woaren von dee Kjoakj wajchgonen, dan sent jie nich mea onse Kjinja. Wan jie nich woaren doa wajchgonen, dan woa jie kjeen Oafgoot kjrieen. Un soo see kjennen nich mea to Famielje Toopkomes komen. See setten nu auleen, wan de Famielje toopkjemt un deit veschiedne Dinja, waut scheen gonen aus Famielje, see kjennen doa nich hankomen. See sellen entwäda dän Jesus aufsajen un dan kjennen see wada häa. Soo doa es dis Kaumf tweschen de Famielje un dise Kjinja, waut Jesus haud aunjenomen. Oba nich bloos es daut een Kaumf, doa es uk een Kaumf tweschen daut relijeese Sistem, ooda daut Judentum, un dise Famielje. Un soo de Juden haben jesajcht, de jüdische Leida, daut säden see aul to Jesus siene Tiet, un see säden, wäa aun dän Jesus woat jleewen, dän woa wie ut de Synagoge rutschmieten. Un soo dise Famielje es utjeschloten. See sent to Sied jeschowen von daut jüdische Sistem. Soo see haben nu dis Konflikt met äare Elren, see haben dis Kaumf met de School, soo to sajen, met daut jüdische Sistem. Oba daut es nich aules. See haben noch een Kaumf met de Welt. Dise Famielje, dee läft en daut reemische Rikj. En daut reemische Rikj välmol vefolcht Jesus un siene Nofolja. Un soo dise Famielje, see haben nu noch Vefoljunk von de Welt. Un soo nu haben dise Lied sikj bekjieet. See sent nu en Jesus. Oba see haben Druck von de Famielje, see haben Druck von de Kjoakj, wua see von komen, see haben Druck von de Welt. Un dan es de Froag, wua go wie han? Waut woa wie doonen? Un soo, dise Famielje mott eene Entscheidunk moaken. Dise Famielje, dee mott nu entscheiden, waut fa Gloowen hab wie? Es daut een Gloowen, waut wellich es, dit aula to velieren? Es daut een Gloowen, waut wellich es, jehuarsom to sennen? Daut es de Froag vondoag. Un soo, nu es de Froag, woa wie trigj no dit System gonen, ooda woa wie no Jesus gonen? Un weet jie, miene Bootschoft vondoag, dee nan ekj derch Gloowen jehuarsom. Un dit es mien, diene Froag. Wie sent Christen, wie haben ons Jesus hanjejäft, oba wie haben eenjemol dänselwjen Druck. Veleicht hast du uk met diene Famielje Trubbel. Wan du best doa veloten, wua du mol wieescht un de Lia es, bliew bie waut du jelieet hast. Un soo, du hast veleicht Trubbel hia. Ooda wie haben Trubbel met daut relijeese System, wua wie sent mank oppjewossen. Un wie haben Trubbel met de Welt. Un soo de Froag fa ons es uk, okay, wua go ekj han? Noch eene Froag es, no woone Akjen? Un weet jie, dise vea Akjen, daut sent Akjen, waut ekj un du beid ver ons haben. Un soo, wie kjennen nu seenen, waut fa Gloowen hab ekj? Un daut es een bät daut Thema vondoag. Un weet jie, dit es de Uasoak, wuarom de Hebräabreef jeschräwen woat. Wan doa wieren jüdische Christen, un dise jüdische Christen, dee hauden nu Druck von äare Famieljes. Un wie finjen daut daut gaunze Niee Tastament, daut de Juden wieren emma jäajen Jesus, jäajen Paulus, jäajen de gaunze Lia. Soo doa wia väl Vefoljunk von de Juden. Soo see hauden Trubbel met de Famielje, see hauden Trubbel met daut jüdische System, see hauden Trubbel met de Welt, dee vefoljen an. Un nu kjemt et doaropp aun, daut doa sent soone mank, waut doa sajen, weetst du waut? Daut es nich wieet. Daut es nich wieet, de Famielje to velieren. Daut es nich wieet, dit gaunze, un weetst du, dit System jleeft uk aun Gott. See jleewden aun dän woaren Gott, dän Schepfa von Himmel un Ieed. Dit jüdische System wia een System von Gott aunjesat. Un soo wudd ekj nich trigj häagonen. Like, wan wie hia sent, doa ha wie uk onse Opfa, wie han uk een Wajch von met Sind haundlen un aul daut. Un soo, wie han ons Tempel, wie han onse Sinagoge. Soo, wuarom mott daut onbedinjt doa sennen? Wuarom nich hia? Daut es äare Froag. Un soo de Schriewa aun de Hebräa. Un ekj well junt mol toroden, läst mol derch dän Hebräabreef met dit em Senn. Un dan kjikjt mol, woo foaken de Schriewa, un de Schriewa von Hebräa, dee schrift no dise Famielje. Dee schrift no dise Christen. Un hee sajcht hia, weetst du waut? Jesus es jrata, Jesus es bäta, hee es een jratra Huagepriesta, hee es een bätret Opfa, hee haft sien ieejnet Bloot jenomen, eene lange Striep von Dinja nant de Hebräabreef opp, woo Jesus jrata un bäta un wichtja es. Un soo dise Famielje, dee mott eene Entscheidunk moaken. Wua go wie han? Un soo, Hebräa Kapitel 11 es ons Gloowenskapitel. Un wie jleichen daut Gloowenskapitel. Wie jleichen to läsen von Noah un von Abraham. Ekj well een poa von dee vondoag wiesen. Oba wie motten daut Hebräa 11, daut Gloowenskapitel, un wua hee sajcht, daut de Gloowen es eene Jewissheit, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen, un daut es een nich twiewlen aun daut, waut wie nich seenen. Daut dreit sikj rom dit Problem. Ekj säd junt daut väaje Sindach aul, daut dit mott een Aunfank vestonen. Un soo dise Christen, dee sent nu en Jefoa, daut see woaren trigjgonen no daut Judentum. Wan daut, de Pries es too huach. Un weetst du, dit es een Dinkj, waut wie eenjemol ver ons han. Es de Pries too huach? Like, ekj haud jedocht, nu wia ekj een Christ, nu woat daut aula fein schaufen emma, un daut deit oba nich. Soo es et dan wieet, een Christ sennen? Un ekj hab mie nu bekjieet un nu es miene Famielje jäajen mie un de Kjoakj von wua ekj kom, un mie dol haft mie utjeschloten, waut emma daut es, dan es de Froag, es et wieet? Un soo, derch Gloowen, daut es ons Thema. Derch Gloowen, Jehuarsaum. Wie wellen een Gloowen han, waut nich bloos en mien Kopp es. Wie wellen een Gloowen han, waut nich bloos sajcht, ekj jleew aun Jesus. Wie wellen een Gloowen han, waut doa sajcht, weetst du waut, ekj jäw mien Läwen fa dit. Wiels daut es waut see musten entscheiden. Nu, wie han, de mieeschte von ons han noch never durft tweschen Läwen un Doot entscheiden, wan et bie ons Gloowen kjemt. Oba Hunderte, Dusende Christen en de Welt doonen daut jieda Dach. Un soo mien, diene Froag vondoag es, un ekj woa vondoag veleicht een bät jlikj räden, oba onse Froag vondoag es, es mien Gloowen aun Jesus wieet notofoljen? Ooda wan een kjlien bät schwoa woat, dan back ekj trigj. Ooda wan een kjlien bät de Welt een bät too sea lokt, dan back ekj trigj. Ooda wan de Famielje mie een bät utlacht un utspott, dan back ekj trigj. Wua es ons Gloowen? Un soo, derch Gloowen Jehuarsaum. Gloowen leit Jehuarsaum. Nu weetst du, Jesus sajcht soone Dinja aus: Wäa mie leeft, dee woat miene Jebote hoolen. Un soo, wie han dise Idee välmol enne Schreft. Un dise Glooweshelden, dise Gloowesmana un Frues von Hebräa Kapitel 11, daut wieren Menschen, waut een Gloowen hauden, un dis Gloowen leid äa Jehuarsaum. Nu weetst du, Jakobus sajcht, daut wan mien Gloowen nich Woakjen haft, dan es dee doot. Nu, daut es ons meist een bät derchenaunda. Eenjemol, wan Paulus sajcht, wie sent derch Gloowen auleen jerat, daut es nich met ons, haft nich met onse Woakjen to doonen. Un dan kjemt Jakobus un sajcht, wan dien Gloowen nich Woakjen haft, dan es dee doot. Un weetst du, see stemmen gaunz toop. Paulus rät von woo wie jerat woaren. Du woascht derch dän Gloowen aun Jesus Christus jerat. Oba aus een Kjint Gottes, aus eena waut Gloowen haft, dan kjemt dit daut näakjste. Un soo de Froag es, waut doo ekj met mien Gloowen? Un soo trigj no dise Lied. Waut jleewen dise Lied von Jesus? Waut jleewen dee von Jesus? Waut jleefst du von Jesus? Jleefst du daut, daut hee es jestorwen aum Kjriez? Es von doot oppjestonen? Un ekj jleew, de mieeschte von ons wudden sajen, jo, daut jleew ekj. Oba wan ekj no mien Läwen kjikj, wan ekj kjikj, haft dis Gloowen opp dise Akjen een Unjascheet jemoakt? Ooda jleew ekj, ekj kaun aun Jesus jleewen un dan enne Welt läwen? Ekj saj eenjemol, okay, ekj jleew aun Jesus un läw fa dän Diewel. Oba ekj nan mie een Christ. Un soo es daut, waut mien Gloowen es. Ooda hab ekj een Gloowen, daut wan een kjlien bät Druck kjemt von de Famielje, dan veloot ekj dit? Ooda hab ekj een Gloowen, daut wan see mie woaren utschluten, ooda doa es Druck von miene Kjoakj, dan woa ekj dit veloten? Un soo, dit es eene sea wichtje Froag fa mie. Ekj sie doa oppjewossen met junt, daut een Joa trigj, ooda een bät een Joa trigj, aus ons Sän dootschluach, dan must ekj mie froagen, okay, waut fa een Gloowen hab ekj? Es daut een Gloowen, waut doa woat stonen bliewen, wan de rein gaunze Droom em Läwen bie eemol doot es? Es daut een Gloowen, waut doa woat stonen bliewen? Jistren hauden wie wada een Begrafnis von sea noe Famielje. Es de Gloowen doa noch doa? Ooda saj wie dan bie eemol, okay, dit haft aules nich jeschauft, like, soo aus dise Welt dreit, un Gott es nich derchjekomen fa ons, Gott haft ons nich beschitzt, un daut es aules enne Brom jegonen, un soo. Fuat met dit. Flaum ekj enne Akj nenn. Un weet jie, Lied, väle Menschen stonen ver dee Entscheidunk. Un soo deed dise jüdische Famielje. Un soo de Hebräabreef, de Schriewa schreef no dise Famielje un hee lieed an emma wada, daut et es wieet, dit derchtogonen. Jesus es et wieet. Un soo, waut jleewden dee von Jesus? Un soo, ekj well junt dree Dinja wiesen von dee. Waut jleewden see von daut Jesus es de eensja Wajch? De Gloowen enne Welt von dee sajcht, weetst du waut? Meen daut bloos iernst, doo een bät goode Dinja. Daut es nich soo nau, waut et es, ooda, like, väle Wäaj leiden no Gott. Veleicht jleefst du daut. Un soo de Froag es, jleew wie, daut Jesus es de eensje Wajch? Aposteljeschicht 4, doa sajcht Petrus to de Juden, hee sajcht, un doa es uk en sest kjeenem Radunk. Jleew wie daut werkjlich von Hoaten? Daut es onse Froag. Un soo, en sest kjeenem Radunk, wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Un weet jie, dan bie eemol es de Froag, okay, woo sea jleew ekj dit? Ekj kaun dis Varsch läsen un dan gonen mien ieejnet Dinkj doonen. Ekj kaun dis Varsch läsen un dan vesieekjen miene Seelichkjeit to vedeenen. Ekj kaun dis Varsch läsen un dan jleewen, okay, wan ekj soo un soo een feina Mensch sie, ooda soo jetauft sie, ooda soone Dinja, dan woa ekj daut irjentwoo moaken. Un weet jie, dis Varsch sajcht, un Jesus, ooda Petrus sajcht to de Juden, hee sajcht, jie haben jun relijeeset System, jie haben jun Tempel, jie haben jun soo to sajen Kjoakjensystem. Oba Jesus es de Auntwuat. Un soo onse Froag es, woo sea jleew wie daut? Hee sajcht en Hebräa 10, wie oba sent nich von dee, dee sikj trigj trakjen. Nu, ekj säd junt väaje Wäakj, daut dis Varsch, like, en Hebräa 11 Varsch 1, daut es de Varsch von Gloowen, waut wie kjanen. Un oba ver daut, doa rät hee von waut see jeläden haben. Un daut see haben, un haben see enjestoppt, ooda see sent met soone toop jewast, ooda de Biestonen, waut see enstoppten, see haben äa Hab un Goot veloaren. Un dan sajcht hee dit, wie sent oba nich von dee, dee sikj trigj trakjen. Wan daut wia daut Thema. Es et daut wieet? Sie ekj wellich, dän Pries to tolen? Un weet jie, see tolden een huagen Pries. Wie tolen veleicht nich soon huagen Pries. Oba daut selwje Dinkj es bie ons. Sent wie von dee, waut daut soo kloa haben, daut Jesus es de eensje Wajch, waut daut soo kloa haben, daut ekj hab en Christus es miene Erleesunk, en Christus sent miene Sinden vejäft, en Jesus sie ekj aunjenomen bie Gott, un wie haben daut soo kloa, daut en Christus es onse gaunze Auntwuat, daut wie wellich sent, rein aules en dise Welt to velieren. Wan daut es, waut see deeden. Un daut es nich toom wundren, daut see bie eemol soo dochten, okay, es et daut wieet? Soo es et daut wieet, daut ekj miene Sind toch lot fa Jesus? Es et daut wieet, daut ekj woa staunthaft bliewen, wan miene Jeschwista mie trigjrieten? Es et daut wieet, daut ekj woa staunthaft bliewen, wan de Kjoakj sikj jäajen mie dreit? Ooda es et daut wieet, daut ekj woa staunthaft bliewen, wan de Welt mie aulahaunt aunbeeden deit? es et daut wieet? Un soo dise Famielje, dee must sikj froagen, jleew ekj daut werkjlich, daut dit de eensje Wajch? Ooda es et okay, wan ekj trigj no daut jüdische System go? Hia jleew wie uk aun Gott. Hia hab wie ons Opfa. Wie woaren wada Schop brinjen, wie woaren wada Duwen brinjen, waut emma see aula brochten. Wie woaren wada aul daut jüdische System hoolen. Wan daut es je doch nich soo neiw. Ekj meen, Jesus, sure, dee es jekomen, hee es jestorwen aum Kjriez un daut es eene feine Persoon jewast. Oba Gott woat nich soo neiw sennen. Un soo, see kunnen sikj dän Wajch enbillen un sajen, weetst du waut? Wan wie trigj häagonen, dan sent wie wada met dise Frint, dan sent wie wada met dise Frint, dan sent dise Fälen soo to sajen hia wada wajch, un daut es weinja Druck aun ons Läwen, un soo, wie woaren wada eene feine Famielje sennen, wie kjennen wada to Haunsbroden komen, wie kjennen to Wienachten no Hus komen, to Oostren no Hus komen, wie kjennen aul dise Dinja doonen, un soo, wan wie bloos häagonen, dan woat, like, Gott es hia uk, un soo, dan woat et aula okay sennen. Un soo, ekj jleew, eenje wieren trigjjegonen. Un soo de Schriewa aun de Hebräa, hee sajcht, waut jleew jie von Jesus? Es hee de eensje Wajch? Es hee wieet to foljen? Es hee wieet aules fa to velieren? Daut es de Froag. De tweede Dinkj, waut jleew jie von Jesus en de bätre Eewichkjeit? Weet jie, hee sajcht to dise en Kapitel 10, daut see haben Gott aula veloaren, oba daut haben see met Freiden jedonen, weet jie wuarom? Wan see wisten, doa wia eene bätre Tookunft. Oba ekj jleew, eenje fungen aun to froagen. Hee sajcht, soo steit en Hebräa 10, met faustjenomene Menschen hab jie metjeläden. Un daut see junt haben Goot wajchneemen, hab jie junt met Freiden jefaulen loten. Weet jie wuarom? Hee sajcht, soo steit, wiels jie wisten, daut jie een bätret un bliewendet Haben Goot em Himmel haben. Soone Tiet, aus wie hia aus Famielje wieren derchjinjen met mien Schwoaga, daut hee bie eemol wajch wia, soone Tiet, aus wie een Joa trigj, bie een Joa trigj derchjinjen aus Famielje, dan bie eemol froag wie ons, okay, like, en dise Welt, hia es nich väl Goodet. Nu hab wie de gaunze Virus hia. Un aulahaunt Dinja dreien scheef en dise Welt. Woo sea jleew ekj aun eene bätre Heimat, waut ekj nich seenen kaun? Un soo, daut es de Froag, waut see sikj stalden, daut es de Froag, waut wie ons stalen. Es daut wieet, Jesus notofoljen wäajen dise Heimat? Hebräa 11, Varsch 1 sajcht, de Gloowen es de Jewissheit, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen. Weet jie waut, opp waut see hopten? Opp eene bätre Tookunft. Eene niee Heimat. Opp dise Welt hauden see nich väl Hopninj. Mie es daut emma interessaunt, aus ekj enne Bibelschool wia, en de 90a Joaren, dan deed wie mol studieren de Lia en veschiedne Lenda. De Lia von Gott. Waut doonen Prädjasch prädjen en veschiedne Lenda? Un waut mie sea interessaunt wia, daut wia, daut en soone Lenda, waut oam sent, soone Lenda, wua de Menschen nich weeten, wua de näakjste Moltiet woat von komen, weet jie, aun waut dee prädjen? Dee prädjen aun Himmel. Weet jie wuarom? Daut es de rein gaunz eensje Hopninj, waut dee noch haben. Dise Welt haft nuscht to beeden. Un soo, wie veloten ons opp eene bätre Heimat. Un daut es, waut wie uk doonen. Wan wie Dinja en dise Welt bejäajnen, waut doa nich scheen gonen, jleew wie werkjlich soo sea aun de Eewichkjeit met Gott, daut wie wellich sent, faust to hoolen aun Jesus, aules to velieren, oba de Heimat to kjrieen. Un weet jie, wie kjennen dee nich seenen. Daut es een Dinkj, waut wie jleewen motten. Un soo de Froag es, es mien Gloowen stoakj noch fa daut? Un soo dise Famielje, see hauden aules veloaren. Un nu wia de Froag, jleewen see sea noch aun Jesus, sea noch aun de Heimat, waut Jesus woat jäwen, toom dit aula velieren? Ooda wie kjennen sajen, toom dit aula velieren. Un weet jie, onse Froag es deeselwje. Oba wie räden von Himmel. Un wie wellen doa sennen. Oba sent wie wellich, dän Pries to tolen? Sent wie wellich, dit aula to velieren, fa Jesus han un toom eene bätre Tookunft han? Un weet jie, wan wie daut nich seenen kjennen, doa, wua wie ver ons han, daut es eenjemol noch leicht fa ons auntonämen. Oba doa, wua wie nich seenen kjennen, nu vefelt et aula, nu dreit et aula scheef. Jleew wie dan aun de Heimat? Un daut es eene Froag. Jleew ekj daut soo sea, daut daut mien Läwen enstalt? Un daut es really de wichtichste Froag vondoag. Jleew ekj soo sea aun Jesus, daut et mien Läwen enstalt? Un soo see jleewen aun dän eensjen Wajch. Jleew wie aun eene bätre Eewichkjeit? Un dreddens, Jleew wie Gott sien Wuat, ooda jleew wie Gott siene Vespräakjungen? Un daut es waut et gaunz jeit. Daut sajcht es dit. Derch dän Gloowen kjenn wie daut weeten, daut Gott de gaunze Welt derch sien Wuat jemoakt haft. Haft wäa von junt daut jeseenen? Wieescht du doa? Weetst du, dit es de Froag, waut Gott Hiob stalen deed. Aus Hiob derch siene schwoare Tiet jinkj un hee funk aun met Gott to kjamfen, un dan to gooda Latst, dan kjemt Gott un hee fruach: "Okay, Hiob, wua wieescht du, aus ekj de Welt muak? Like, wäa haft de Grenzen jesat fa daut Mäa? Wäa haft dän Schnee jebut? Wäa haft dän Blitz jebut?" Aul dee, like, Gott fruach Hiob eene lange Striep von Froagen. Un waut mie von daut sea interessaunt es, daut Gott Hiob nuscht erkjläad, wuarom daut soo schwoa jinkj en sien Läwen. Ekj säd nich latst, ekj jleew en de ieeschte Bootschoft, daut wie wellen eene Erkjläarunk, nich? Wie wellen jleichen to weeten. Un soo, de Welt es derch sien Wuat jemoakt. Vondoag es doa een groota Kaumf en dise Welt. Daut es eene groote Lia, waut Gott rutlieren deit ut de Schepfunk. Un weetst du, de Uasoak, wuarom dise gaunze Entwekjlungslia en de Welt es, daut et aules bloos entwekjelt, daut es, wan wie Gott doa rutnämen kjennen, dan sie ekj nich mea veauntwuatlich. Wan Gott ut de Schepfunk buten es, dan sie ekj, hab ekj kjeenen, fa wäm ekj mott mie veauntwuaden, woo ekj läw. Daut es really de gaunze Dinkj doahinja. Un soo jleew wie daut, daut Gott de Welt jemoakt haft. Un dan sajcht et wieda, derch dän Gloowen acht Noah doaropp, waut Gott säd. Moakjt jie daut? Hee acht doaropp, waut Gott säd, un bud een Schepp, om siene Famielje to raden. Gott räd to am äwa Sachen, wuavon noch nuscht to seenen wia. Nu weetst du, dit es mie emma interessaunt. Noah, dee bud een Schepp. Wiet auf vom Wota. Waut wudd jie denkjen, wan ekj mie hia wudd een grootet Schepp buen? Doaropp, daut ekj wudd met daut Schepp aum Wota foaren. Met onse Waldheimsche Lekja, waut nanen jie dee Lekja hia? Waut deep es dit, wan ekj een sea grootet Schepp nämen kaun, nich? Noah, fa 120 Joa, jleew ekj, bud hee aun daut Schepp. Menschen kjeemen, vespotten am. De Bibel sajcht ons dit nich. Oba waut sent wie fa Menschen? Waut doo wie vondoag, wan doa eemol wäa een bät waut Oppfaulendet but? Jleew jie, wie wieren eent aundasch dan? Un soo, Noah, daut haud noch never jeräajent, jleew een Wissenschaftler, wan daut sajcht, een bät ea en de Bibel, daut de Ieed woat jewässat von unjen. Un soo, daut haud noch never jeräajent. Gott rät hia von Dinja, waut et noch nich mol jeef. Hee rät von Dinja, waut noch nuscht von to seenen wia. Un Noah haud soon Gloowen aun dee Tookunft, daut hee een Schepp bud, waut kjeen Senn muak, menschlich nontokjikjen. Wiet auf von Wota, haud noch never jeräajent, like, von waut rät Gott anyway? Un dan denkjt hee mol Joa no Joa no Joa no Joa, 120. Ekj meen, mol fa een Moonat Gloowen hoolen, de schwoare Tiet, ooda 2 Moonat, ooda uk aul een Joa, dan hab wie aul goot jedonen, nich? Oba dien rein gaunzet Läwen? Un weetst du, waut interessaunt es von Hebräa 11, es daut hee woat ons een bät lota sajen, veleicht näakjsten Sindach, wan wie daut aula noch kjikjen. Hee sajcht, weetst du waut? Dise Menschen storwen, meist rein aula, onen jemols to seenen, waut an vesproaken wia. Un soo kjenn wie Gloowen hoolen en een Vespräakjen. Ekj säd en Efeesa noch, daut Gloowen henjt aun een Vespräakjen. Kjenn wie Gloowen hoolen aun een Vespräakjen, waut en onse Läwenstiet nich woat passieren? Daut es de Froag. Dan sajcht hee, derch dän Gloowen wia Abraham jehuarsom, aus hee jeroopt wort, soo Gott räd wada to am. Un soo wie jleewen aun Gott sien Wuat, un Gott räd to am en een Launt nenn to trakjen, daut hee nohäa oawen sull. Nohäa oawen sull. Weetst du waut? Abraham, Isaak un Jakob. Weetst du, woo lang daut dieed, bat dit actually en Erfellunk jinkj? Noch äwa 600 Joa. Aulsoo bie 600 Joa von aus Gott toom ieeschten Mol to Abraham doavon räd. Abraham wond doa, Isaak wond doa, Jakob wond doa met siene 12 Säns. Äwa däm trocken see no Ägipten, wieren noch mol 400 Joa en Ägipten, wieren lang fuat von dit Launt. Un dan bie eemol kjeem Gott sien Vespräakjen en Erfellunk. Abraham wia aul doot, Jakob wia doot, like, doa väle von an wieren doot, bat daut en Erfellunk jinkj. Derch dän Gloowen wond hee en framdet Launt, daut Gott am vesproaken haud, soo hee jleewd aun dit Vespräakjen. Hee wond en Zelten, sajcht et. Hee wond en Zelten, soo aus uk Isaak un Jakob, dän daut Oafgoot uk vesproaken wia. Joa no Joa no Joa. Daut passieed nich un daut passieed nich un daut passieed nich. Okay, soo daut haft nich jeschauft. Dan go wie trigj. Daut es waut de hebräische Christen deeden. Derch dän Gloowen kjrieech Sara Krauft, Mutta to woaren, aus see uk aul too oolt doatoo wia. See sach nu hia es een interessaunta Sauz, see sach dän vetru aun, dee daut vesproaken haud. Un daut es waut wie wellen. Wie wellen Gott vetruen seenen. Un soo dise Famielje, see musten eene Entscheidunk moaken äwa, es Jesus de eensje Wajch? Ooda es et okay, wan wie no daut Judentum gonen? See musten eene Entscheidunk moaken äwa waut see jleewden wäajen de Tookunft. Woat Jesus ons eene bätre Heimat jäwen, ooda ha wie aules vespält fa nuscht? Daut es de Froag. Un dise musten entscheiden, jleew ekj Jesus sien Vespräakjen, jleew ekj Gott sien Wuat ooda nich? Un soo, een eensja Wajch, bätre Eewichkjeit en Gott sien Wuat. Un soo ekj un du sent hia. Wie han Jesus aunjenomen, saj wie. De mieeschte von junt wudden sajen, jie sent Christen. Wie han Jesus aunjenomen. Un weet jie waut, Lied? Deselwje Druck es en ons. Un onse Froag es vondoag, ha ekj jenuach Gloowen, waut mien Läwen leiden deit? Weet jie, Gloowen leit Jehuarsaum. Jleew ekj sea jenuach aun Jesus, toom aul daut aundre velieren? Daut es de Froag. Un soo, wie han dise selwje dree Froagen. Waut jleefst du von Jesus aus de eensje Wajch? Es hee really? Ooda es et eendoont, wan du dien eejnet System hast? Es et eendoont, wan du diene eejne Woakjen brinjst? Ooda es et eendoont, veleicht, wan du, okay, wan ekj bie dee Kjoakj bie sie, dan woa ekj seelich woaren. Ooda es et okay, wan wie ons eejnet System oppstalen? Ooda es et werkjlich 100 Prozent soo, daut Jesus es de eensje Wajch? Daut es een Gloowen, waut ekj un du motten entscheiden, aus wie dän haben. Ooda eene bätre Eewichkjeit. Wie jleichen daut hia. Wie jleichen scheene Tiet to haben hia. Un weet jie, wie sent Menschen. Un daut es uk nich emma aula oajch, wan daut hia scheen jeit. Oba wie weeten, dise Welt, dee es ons vesproaken, dee woat vegonen, dee woat hia nich bäta woaren, daut kaun ekj nich vespräakjen. Un soo dan froag wie ons, okay, jleew ekj aun Eewichkjeit? Un dan Gott sien Wuat. Daut, waut Gott jesajcht haft, jleew ekj daut? Gott haft, un weet jie, ekj wensch, ekj haud Tiet, toom junt wiesen, waut Gott aula vesproaken haft. Un Gott sien Wuat es voll von Vespräakjungen. Hee sajcht, miene Sinden sent vejäft. Hee sajcht, wie haben een eewjet Läwen met Jesus. Hee sajcht, daut hee woat ons aules jäwen met Jesus. Wan hee Jesus nich veschoont haft, woat hee ons dan nich aules met am jäwen. Daut es, waut hee sajcht en Reema. Un soo onse Froag es, jleew ekj daut? Oba hia es daut Dinkj, waut ekj mie froagen doo. Un dit es eene Froag, waut ekj wudd jleichen, wan wie met no Hus nämen vondoag. Deit mien Gloowen Jehuarsaum leiden? Ooda jleew ekj bloos aun Jesus, oba et moakt kjeen Unjascheet von Mondach bat Mondach. Ekj jleew aun Jesus, oba woo ekj hia em Korridor schauf, daut haft nuscht met daut to doonen. Ooda hab ekj een Gloowen, waut mien rein gaunzet Läwen omjendat? Un weet jie, Lied, Gott sajcht, daut Gloowen kjemt von am. Un soo ekj well haben, daut wie een Dinkj doonen dise Wäakj un veleicht von hia wieda en dien Läwen, jieda Dach. Froag Gott no soon Gloowen, waut dien Läwen woat leiden. Froag am doano, jieda Dach. Bäd to Gott un saj: "Jeff mie vondoag soon Gloowen, waut mien Läwen woat leiden en de rajchte Rechtunk." Wie haben uk Druck, veleicht von de Famielje, veleicht von de Kjoakj, wua wie von komen, ooda daut System, wua wie rutkomen, un wie haben Druck von de Welt. Wie kjennen entscheiden, daut wie no de Welt gonen, ooda wie gonen trigj hia han, ooda doa han. Oba wie wellen een Gloowen haben, waut ons woat leiden no Jesus. Un wie wellen een Gloowen haben, waut woat 100 Prozent jleewen, waut Jesus sajcht. Un 100 Prozent opp Gott sien Wuat vetruen. Un wie wellen Gott froagen no soon Gloowen. Wan en ons selfst haben wie daut eenjemol nich. En ons selfst kjenn wie bie eemol soo jreslich een ver daut Ua jeknalt kjrieen, daut et aula vefelt. Ekj weet ut Erfoarunk, von waut ekj räd. Un soo veleicht hast du waut beläft en dien Läwen un du hast grulich jekjamft, daut du nich dien Gloowen bloos fuatschmeetst un sajchst: "Weetst du, Gott, wan dit really es, waut et es, un wan dit es, woo du ons behaundelt hast, dan seenen wie ons lota." Un daut es, waut dise Christen en Jefoa wieren to doonen. Un soo de Schriewa schrift un hee sajcht: "Jesus es jrata, dee es bäta, dee es wichtja, daut es ons Huagepriesta, dee haft ons sien Bloot jejäft." Like, hee haft eene lange Striep Dinja nant opp, waut hee aula jedonen haft. Un soo ekj well junt Moot moaken, wie wellen met Gott vetalen, wie wellen am sajen: "Weetst du waut, ekj hab eenjemol nich jenuach Gloowen fa dit. Oba doo du mien Hoat fellen met een Gloowen, waut mien Läwen woat leiden. Amen. Lot ons toop bäden. Ons himlischa Voda, wie froagen vondoag, daut du ons woascht een Gloowen jäwen, waut Jehuarsaum woat leiden. Herr, jeff ons een Gloowen, waut doa derchfoat un waut doa fausthelt aun die, wan daut en dise Welt rein aula vejeit. Un wan en dise Welt sikj daut soo felt, daut aula jäajen ons, un de Famielje es jäajen ons, de Kjoakj es jäajen ons, de Welt es jäajen ons. Un dan mau eemol dan denkj wie soo, okay, wan ekj trigjjinkj, veleicht haud ekj dan weinja Trubbel. Un ekj bäd, Herr, daut du ons woascht halpen. Fell ons Hoat met een Gloowen, waut doa woat jleewen, du best de eensje Wajch, waut doa woat fausthoolen aun Eewichkjeit, un waut doa werkjlich von Hoaten jleeft, daut waut du vesproaken hast, daut woascht du doonen. Dankscheen, daut du ons woascht dän Gloowen jäwen. Amen. Dankscheen, John, fa daut Wuat. Ekj hop, daut haft junt Hopninj jejäft vondoag, daut jie sent hia jewast, haft junt Moot jejäft, Gott sien Wuat auntohieren, un daut wie bloos wada haben jehieet, daut onse Hopninj, dee es jebut opp een Vespräakjen, un daut Vespräakjen kjemt von Gott sien Wuat. Un wan doa uk Druck es en dien Läwen, ekj hop, daut die haft daut vondoag Moot jejäft, daut du brukst nich auleen derch dän Druck derchgonen, un daut ons Gloowen kjemt von Gott. Un hee woat die mea Gloowen jäwen, hee woat die Gloowen jäwen toom leiden. Un daut du kaust derch dän Druck derchkomen, wua emma du best. Soo, ekj frei mie bloos, daut jie haben kunt hia sennen un metläwen. Ekj hop, daut haft junt bloos Moot jejäft derch dise Bootschoft vondoag. Soo, wie woaren bloos rutgonen, daut utläwen un met dise Krauft un met de Sechaheit rutgonen en de Wäakj un daut bloos utläwen. Näakjste woa wie some announcements haben, some Dinja seenen, waut doa oppkjemt en de Kjoakj. Soo kjikj met no de screen. Woat nich schaufen. Okay, soo wie haben nich announcements to vondoag. Ekj woa hia bloos eemol hastich een kjlien bät kjikjen. Saul ekj dee sajen doa wan? Daut es mien phone jäwen, dan woa ekj dee doa bie seenen. Sorry about that. Woa hia hastich een bät kjikjen, waut doa oppkjemt. Wäa es aul soo oolt, daut dee mott eene Brell brucken? Ekj, alle. Okay, de announcements. Vondoag zeowes es een Info Night. Un dise Information-Owent vondoag zeowes, dee fangt Klock 7 aun. Un jie kjennen june Kjinja metbrinjen, wan jie wellen. Doa woat waut sennen fa de Kjinja aun dee Sied, fa de Kjinjakjoakj. Dee woaren met Popcorn haben un movie watchen un soone Dinja. Soo, dit es bloos fa de Jlieda. Soo, wan jie wellen Information weeten, woo daut reit en de Kjoakj, wua go wie han, waut hab wie daut latste Joa jedonen, woascht du noch some Nummasch kjikjen. Un some sent daut Dinja, some mea Teams, waut wie hia noch woaren väastalen, zeowes. Soo, jie sent enjelot, om doa herkomen, daut es Information-Owent fa de Jlieda. Un dan November de 29., daut es de latste Sindach en disen Moonat, dan well wie Tauffast haben hia en de Kjoakj. Un soo, doa sent aul some, waut sikj haben oppjesigned, wan du hast Jesus aunjenomen, du hast die noch nich jetauft opp dien Gloowen, dan wudd wie die to roden, go no dän Informationsdesk un dan schriew dien Nomen doa opp, wie woaren met die räden. Un dan kaust du die taufen loten, November de 29. Wie kjikjen wieda wajch fa daut. Daut es bloos emma eene sea goode Tiet. Un soo, wie kjikjen wieda wajch fa November de 29. fa Tauffast. Un dan de, waut säd ekj? November 29., jo. Un dan Vision Class, November dän 26. un 27. Wäa well no onse Vision Class gonen? Pastor John, dee woat dee Class jäwen. Un daut es de Vision Class, dee es, wan du west wieda lieren, ieeschtens en Gott sien Wuat sent doa some Dinja, waut wie jleewen aus Kjoakj. Un veschiedne Dinja uk met je seenen, woo du kaust methalpen hia en de Kjoakj, kaust bloos de Kjoakj bäta kjanen lieren, wan du de Vision Class derchjeist. Daut es eene sea goode Class, wan jie daut wellen doonen. Wan du hia en de Kjoakj veleicht nie best, weetst nich, nä, west wua methalpen ooda nich, ooda jie wellen veleicht Members woaren, ooda du west die bloos wieda wausen, ooda reed moaken toom, jo, bloos fa de näakjste Staup en dien Läwen, komm no de Vision Class. Un dan de Christmas, de Wienachtsdrama, dee es en Dezemba. Soo, dee woat de ieeschte dree Sindach sennen en Dezemba. Wie kjikjen wieda wajch fa daut. Un soo, daut sent some von de announcements hia. Wie haben eene Koma hia en de Kjoakj, wan hia opp eemol wäa es un fält, waut Äten mettonämen, jie kjennen hia no de Koma gonen. Un de Diakon, dee woat junt Äten metjäwen no jun Hus. Un wan du uk west de Koma opp eemol enjastetten, du sajchst, du west doa jäwen to daut, kaust uk daut doonen. De Koma, dee rant von Donations, waut de Menschen jäwen doonen. Un soo daut jeit beid Wäaj. Soo, bloos een goodet Dinkj, wua jie kjennen Poat von sennen. Soo, daut sent onse Announcements to vondoag. Ekj well bloos froagen, daut jie oppstonen. Wie woaren dän Service hia toomoaken. Ekj well uk sajen, biem Rutgonen, dan kjenn jie june Offering jäwen. Jie kjennen jäwen, de Doosen sent opp de Sied doa. Un oba, wie ekj weet, wie haben vondoag hia some Jast bie ons. Un wan jie Jast sent hia, wie velangen nich, daut jie jäwen doonen hia. Wan jie jäwen wellen, daut es opp to junt, oba jie brucken junt nich schuldich feelen. Wie freien ons bloos, daut jie sent Jast jewast en ons Hus vondoag un ons hia komen besieekjen. Soo, dankscheen fa met ons toop sennen. Dise Team, waut hia väaren reed es, dee sent hia reed, om fa junt to bäden. Waut emma doa es en jun Läwen, un doa es Druck en jun Läwen, doa jeit schwoa en jun Läwen, waut emma daut es, got hia nich rut met een schwoaret Hoat, wan see sent reed, om junt to halpen un met junt toop to bäden. Soo, wan doa waut es en jun Läwen, komt trigj un see woaren wellich sennen, junt to halpen. Voda em Himmel, dankscheen fa met ons sennen disen Zemorjes, dankscheen fa dien Säajen äwa ons. Un ekj bäd dän Säajen un Beschitzunk nu äwa jieda eena, waut hia es. Muchst du bloos met an gonen un bewoaren un an secha hoolen en Jesus sienen Nomen. Amen. Hat bloos een jesäajenda Dach un fa aule Jlieda seenen wie ons hia Klock 7 sowes. Dee äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee Jeist, dee selfst jebroaken aun daut Kjriez, dien Opfa doa es jenuach fa mie. O, näm mien gaunzet Sennen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwatraf aul miene Fäla, steit hecha aus aul mien Siech, doa daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee Jeist, dee selfst jebroaken aun daut Kjriez, dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schält ut opp Golgatha, helt de Krauft von